się w budżecie. Ja chwataję za nic telefona i nabieraju wieczne 07. Девушка, здравствуйте, как вас звать? Дома 72-я жду, дыхание задая. Быть может, повторите, я уверен, дома. А он же ответил, ну здравствуй, это я. Эта ночь для меня вне закона. Я не сплю, я кричу вас скорей. Почему мне в кредит по талону? Предлагают любимых людей. Девушка, слушайте, 72-я. Не могу дождаться, и часы мои стоят. К дьяволу в сирене, я завтра улетаю. А вот уже ответили, ну здравствуй, это я. Телефон для меня как икона. Телефонная книга «Третик». Стала телефонистка Мадонной. Расстояние на миг сократи. Девушка милая, я прошу продлите. Вы теперь как ангел не сходите с алтаря. Самое главное впереди поймите. Вот уже ответили, ну здравствуй, это я. Что опять по вышке не на трассе? Что реле там с ячейкой шалят? Все равно буду ждать, я согласен. Начинать каждый вечер с нуля. 07, здравствуйте, повторите снова. Не могу дождаться, что дыхание задая. Да меня, конечно, я, да я, конечно, дома. Вызываю, отвечайте, здравствуй, это я. Ma protesteerin! Mille
Minä olen saatu mees, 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 mees. No sit toinen osassa sitä kyllentäli leija. No kuule, kas sä mutat joku eloajuksi? Ei, mõtle. Sinä arvat Silja? Minä? Sinä Silja? Minä ei arva mitte midagi. Ai. Ja kus sa mõtled neid mehi siis saada? Internetis. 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 Ja seal internetis on need mehi siis kohe karjade kaupa. Oi. Internetis on kõike. Kõike? Kas seal sinu internetis? Midagi näiteks ka patentkoe kohta on. Issaga, Vasilja, kui sina võid ikka üks iga inimene olla. Sa ju ise ütlesid praegu, et seal on kõike. No ongi, no. Et kas sa võtsid siis midagi ka patentkoe kohta? On, on. On. Ja kuidas sa saad internetist neid mehi ja seda patentkudumist saab? Arvutiga. Arvutiga? Jah, oodake üks moment. Ja
peime üles kirjutama. No ta ei ole minu peimes. No, varsti on. Kaarel ütles sarnaselt. Sinu mees. Jah. Talle meeldis asju parandada. Oli selline vaikne ja tagasi hoidlik. Pesu masina korras. Aitäh, Kaarel! No, teine kord. Ma teen sulle tee. Tee. Ja võrku peale. Kuule, su kapi uksed on vidakad. Kuidas palun? Kapi uksed on vidakad, näed. Onja, ei ole ju meest majast, kes parandaks. No, ma võin ju parandaks. Aga tee endale tüli. Las nad on edasi vidakad. No, mis tüli? Tead, olen ikka siit majast mööda kõndinud, vaatanud ja mõelnud, et su korste majaks läbi tõmbamist. Kuidas palun? Maja vajab õpitsemist. Maja jah, maja vajab õpitsemist jah. Neest on maja. Ja seda mina tulen. Peaks mingi siia elama võtma. Mis asja? Mida? Kus on kirge? Kus on põnevus? No mis põnevus sul vajab? No näe see mees siin, see paljas seal või? Muuses püksi on jalas! Kui vana ta on? 43. See on ju puha poisike! Poisike küll, aga kui peale vaatud näeb päris hea välja ja peale siis kirjutame. Ütle midagi. Kirjutame. Tere! Muuses, see on päris hea mõte. Kirjutati tere! Loomulikult nägid, et tere ja saada. Nii, mis nüüd? No nüüd ootame, kui ta meile vastab. Huita, mis ta kirjutab vastu? Arvatavasti. Tere. Ja siis küsime, kas selle Siljaga seksimurusid ka nautida saab ja... Kas murusid minu? Seda on minagi, Silja! Seda on minagi! Kuule, kas sama mehe keelt sa asjadsid ka? Kuidugi, asjatasime! Aga mitte enne pulvi. See oli reede. Enne ei teinudki! Ei! Traktoristina, aga sellel päeval ta sõitis lihtsalt kaasa. Ühel hetkel ma märkasin, et ta järgis mind.
pidin talle nüüd kindlasti midagi ütlema ja ma vaatasin talle otsa. Tallinnat
selle pool võitega. Kuule, vana see ei ole ta. On see tähtsus või? Oli meeldiv tutvuda. 20! Ma olen 20. Juba parem. Elad üksi? Vanematega, jah? Minu vanemad ei puutu asjasse. Puutuvad ikka küll. Ma ei viitsi mingite vana inimestega siin asju ajada. Mida tea? Vana Tallinnat on kusest minul ka kodus. Vabandust? Kutsu takso, me oleme minu. Tule! Ära ei! Sina taksa! Olnud just eriti romantiline. Romantikat jõudsime tollal ööl veel küll teha. Ma pole vist... Pole vist kunagi kedagi niimoodi armustanud. Aga vaat... Teda armustasin. Ma ei teagi miks, aga... Vaat armustasin. Eks me kõik ole kord kedagi armustanud. Veini oleks vaja. Laupäeva hommikul ja veini. Kell pole veel 12. Ja mida siis veel parem aeg veini on juua kui mitte laupäeval? Ja pealegi, ta see tegi meil seal internetis neid kohtiku kaasa siin. Ei tea, kas seal vastatud ka on või? Tea. Vaatan. Üks uus teade. Mis seal seisab? Ma ei tea, kuidas see riistagu töötab. Ajuta kukkile. No kukku. Võta viidu sulle lukk. Arva. Jah. Vajuta. Sõja! Jah, vaid ikkene, mis on?
Peter Pan! Alla fine. Mille giulevi. Era malattia. Aga kirge ju ei olnud.
Sisimas oli ta väga hea inimene. Sa piinad teda! Sa piinad mind! Ai, mamma, alkohoolik oli ju! Oli küll. Mis siis? Vähemalt armastas mind. Oota, mida sa selle kõige ühel rahada? Nüüd, et jätan järgi juba! Ise oli sa hänni röövel! Ha ha ha!
kus mu valged sokid on? No mis sa neist valges sokkes sinna haiglasse ühes võtad? Sa ju põrandad nii musta. Arv! No jah! Noh, aga mustadel sokkidel on augud sees. Parandan ära! Ah, mis sa ikka enam parandama hakkad? Ma pean minema ka hakkama. Valged on seal voodi kõrval sahtlis. Sokki sahtlis? Jah. Huvitav. Miks ma nüüd seal ei näinud? Impi, ma tahtsin sulle seda öelda, et... Jah. Pane ööseks keldri uks ka kinni, rotid ronivad nüüd ju sisse. Pane, ära muretse. Ei, ega ma ei muretse. Aga... Kas sa tead, kus mu transistor on? Köögis, see on niivõi kõrgus alati. Ongi siis asjad koos. Jah, ongi siis asjad koos. Ja vaata, et sa hoiad ennast kaared. Miks ikka? Ja sa sööd korralikult. Ah, jääta nüüd. Ära muretse, ma olen hiljemalt 4 päeva pärast tagasi. Tean küll neid mehi. Mis sa ikka tead? Ma vana mees juba. Hea juhul kuulen raadio. Aga ole, põhi süüse autoga haiglasse. Ei ole tarvis. Sul kanad vaja sööta ja... Pissu vaja lüksta ja... Jah! Pissu jälle! Juba ürgabki laudas! Ürgab! Noh, eks ma hakkan minema ka! Impi! Neljapäevani, Kaarel.